Nepi. Apo ni? Ado carito ka Nepi ko, ah. Apo carito? Salapuak ko, ah. Manga puak? Katuju mancaliak apuak tu doh, Nepi. Manga, eh? Kasuko jo mancaliak eh doh. Baa kok ndak suko? Ka rumah, mamilah maminjam jo dek ni. Apo pinjam eh? Banyak dipinjam eh, patang ko garobak dipinjam eh dek ni. Ah, dipulangnyo lah rusak lo. Ah, kini beda lo nan dipinjam eh lai. Ndak katuju sipaik dek ni doh si apuak tu. Baa kok amuah ni minjaman? Iyo lamak pinak tu ka awak. Awak sabananyo ndak katuju doh, banci bana mancaliaknyo. Kan tetangga awaknyo tu di muko rumah awak, rumah tu. Iyo. Ah, muluik manih bana dek ni, ndak suko mancaliak tu. Lah maminjam panjang jo dek ni ka awak. Tu kini ndak amuah tangguang jawab lai. Ndak amuah dek ni, robak usah diantanyo pulang dek ni. Lah bangih berang-berang lah laki awak ka awak. Ni bodoh lo, amuah ni minjam lah. Tahu urang sipaik eh mah itu mah. Ade lo ni kacang bodoh. Baa bodoh dek ni, lamak pijuak tu ka awak dek ni. Ha, baa cek awak. Iyo, sipaik lah tahu mah itu mah. Manga amuah minjaman. Ah, ka datang ko ndak amuah minjaman dek ni doh lai. Ingek ko minjam tu. Lah kamari lo nyo dek ni lah minjam lo, indak amuah dek ni doh lai. Manga lo awak ni kacang bodoh. Ya, awak ndak amuah minjam. Ndak ado mambela apuak eh doh, awak ndak. Ya, baa mambela apuak ni namonyo ni, kacang ndak bodoh. Berarti ni mambela apuak namonyo tu. Sipaiknyo lah tahu apuak tu, tu ndak amuah minjaman, awak ndak amuah minjaman ka inyo deh. Ya, awak ni ibo jo dek ni ko, awak batetangga dek ni. Ah, kacang laki awak salang jo lah. Ah, kiro lah pulang, ah, diantanyo lah lambek lo, kiro garobak tu usak lo dek ni. Baa apo dek ni, sakik ati awak dek nyo dek ni. Tu awak tukang melokan lai. Lah banci bana ko mancaliak kini dek ni, mancaliak apuak tu ah. Iyo takana dek mah, dulu ado lo minjam dek mah, dek uni mangecek tu tasabuik lo den kini ko. Apo dipinjam ni? Tangguak minjam eh. Ah, kan uni bodoh lo ni tu. Iyo dek uni tasabuik minjam tu takana lo kini, kini takana. Ah, kan uni takana lo kini ni tu. Takana dek den tu. Kalau takana lo ni, lah samo takana, kini ko banci bana, banci ko ni lah ni. Ko manyalangan nyo ka rumah, nusa salang lah ni. Oh, lah tu lo nak manyalangan. Keceknyo paguno dah awak lah ni, yo. Amuah minjam ni. Nan katang ko ingek oleh. Pai ka lapau ni, ah. Manga ni baduo-duo siko? Oh, ado apo, ah, masalah apo, ah? Di ma apuak tu kini nampak dah, Wan? Apuak, yo, jarang nak sobok yo apuak ni. Iyolah, jarang lah sajaknyo maminjam ka awak tu dek, Wan, adonyo nampak-nampak doh lah. Sakik ati Wan caliaknyo kini dah, Wan. Manganyo tu ni? Manganyo tu ni? Maminjam ka awak, minjam garobak dek, Wan. Ah, lah punah jo lah rusak diantanyo ka rumah, lah berang-berang suami awak. Oh. Ah, uni ko lah takana lo. Iyo, tangguak pinjam lah lamo minjam. Kini lo tahu awaknyo. Oh, parah apuak nak. Iyo, kalau ado nampak dah, Wan, ah, dah, Wan, ingek-ingek lo lah, dah, Wan. Yo. Abih ko takana lo dah, Wan, dah, Wan. Awak sabana jajok caliaknyo kini dah, Wan. Oh, model tu carito yo ni, yo. Santai ni, yo, sakik paruik ni, yo. Ayolah, dah, Wan. Eh, takana lo dah awak dah ni. Lai nak disabuik dah Wan ni, dakek je dah Wan, apuak tu lai nak ado kaduonyo lo tu. Tapi nampak tadi kecek rumah. Ado nampak dah Wan, dah awak, dah awak dah. Dakek kini je dah Wan tu ni, yo. Namuahnyo. Awak, ah, berang lo apuak ka awak ni, awak pakecek ninyo tu ni, yo. Namuahnyo nyambuik tu deh. Nak baa kati tu ni? Nak baa, namuahnyo nyambuik. Wan tu nyo elok beso, eh. Kok kini ko nyo dek sakik ati, nyo dek dakek dek apuak kini, eh. Iyo. Ha, disabuik ka apuak tu lah manyarang lo apuak ka rumah awak. Iyo, nyo nak kecek, nak ado nampak kecek tadi mah. Ayolah ni, mudah-mudahan lah nak disabuik dek Wan tu, ka picayo jo ka dek Wan tu, yo. Iyo. Keceknyo pai ka lapau ni. Tumben-tumben nyo sakik paruik tu ni, ni. Nyo mandadak sakik paruik tu, ah, iyo, itulah tu ni, ka curiga jo kini tu ni. Curiga. Patah sasak sakik paruik tu, ni namo-namo apuak nyo ni. Mudah ni ndak lah ni. Mulia suuzon, untuang-untuang ndak ado di kaduo ni tu. Ayolah tu ni, untuang-untuang lah, picayo ka dek Wan nak. Iyo. Salamo ko nyo lah elok. Lah eloknyo elok lo nyo. Ndak ado yang meretun ka awak bisuak tu. Mudah-mudahan lah ni. Iyo. Masalah apuak tu cukuik jo lah awak yang tahu. Iyo, awak baduo nan tahu. Urang lain ndak usah tahu. Urang ni yo. Iyo, urang tahu. Kok gadang lo masalah ni. Iyo, tambah gadang pakaro cak lai. Ah, iyo ni. Den malangkah ka rantau urang, bukan untuak bagadang hati, bukan untuak bagadang hati. Eh, pelun. Baa ko namo tangga ko tantang. Lah mati gembok ko kati ko, eh. Namo tangga lah. Ungkeh lah antah. Panga lancak ko, eh. Ma si apuak, yo? Ah, tu si Apuak. Kecek lah ka si Apuak ah. Jadi tu lapau gara-gara itu eh. Puak. Ah, ado. Eh, alah, manga siko? Eh, takajuik ado dah. Ko bilang mungkin rumah siko dah. Ko anu bakunci rumah ka sudah anu dah. Eh, Apuak tu kecek-kecek tu samo Uni. Sia mampakecek awak dah? Ni anu, ni si Itam tu ah, samo si Epi. Itam Iyun tu? Iyo. Awak dipakecek-kecek ni, mangapa pakecek-kecek ni, Mak? Apuak cek minjam barang aja. Ha. Si Epi yo lo. Ado Apuak maminjam anunyo? Iyo, minjam, ndak ado dah. Awak tu pinjam kinyo dah. Maminjam tambuak eh. Lai, batua tu, kan awak lauak, batua tu. Dek keceknyo Apuak nak modal je. Kecek awak nak modal, kai? Bayo na muncuang kati tangguak di salang bau bode tu bana kati tu. Ngopi dah, Cik lah. Nah, ngopi lah dah. Cubo salah na Epi ko eh. Eh, lamak kunci, kopi Apuak. Lamak. Tamui lah nyo beko tu. Iyo. Oh, kok iyo lah dah ambiak tu? Yo, rokok, Cek. Iyolah, banyak kanai ko mah dah. Tapi iyolah, dah, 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 kasimpo tu awak pakai kecek urang. Dia turun ingkin beko. Lah, Puak. Yo, kasimpo dah. Yo, udah ka lapau lah. Ya lah, urang tu batangka. Eh, ko lah den tuka gembok wan, sanang ati den tu ah. Ko iyo kecek wan tadi, kecek wan den tu, den cak tu ah. Eh, sayua banyak, diambiak sayua, lamak ka sayua ko mah. Banyak kunci ah. Sayua ndak ado tu mah, masih-masih akuang ndak sayua. Eh! Manga, Puak? Ado apo gunjiangan tadi? Mano gunjiangan? Ndak ado, ndak ado apo gunjiangan, baa namo, eh? Tangguak di salang urang, bapo gunjiangan jo den ti, eh? Apolagi ameh ka den salang ka Nepi ko. Mano bagunjiang? Jan ngecek indak je, Nepi, kawannyo Nepi tadi ado Wan tu, ah. Mano Wan dah ka, nyo ka lapau ko, cek? Yo ka lapau, cek. Tadi ne, nyo lalu muko Nepi tadi indak? Nyo ka lapau tanyo. Nyo tadi, cek, di sapu ya, den Nepi-Nepi buru-buruan. Batanyo, maka mapuak dah ampak, puak dah ampak dah, cek, nah, dah ampak, ampak. Salang urang, bawa bakalabian bana bae di Nepi ko. Citam tu manyabuik tadi mah, garobak lah, alek lah kali salang ai punah, garobak salang ai lah punah. Situ cek, takana lah awak. Iyo nah, no, nah, cita-cita nyo ni baduo jo Nepi tadi bagunjiang lah. Ade ni dapek pagunjiangan. Iyo den nyalang garobak, nyo batua-tua lai den pulangan nyo, ancak den pulangan baliaknyo. Tanggo Nepi ka kalau den pulangan dak? Mano pulang, sabulan labiah alun pulangan lah. Bapulang asa. Oh iyo, lupo den, sali rumah jo den, beko den antaan ka Nepi deh. Ndak lah, Apuak lupo teh. Iyo, baa lah Nepi, beko den antaan tangguang Nepi tu. Apolagi den balian nan baru beko. Basalahan bana. Beko punah tu tangguak tu beko. Nah, ado lah punah den balian nan baru beko. Tangguak 15.000 tu, anak ka den Nepi utang ka den deh. Tu citam lah punah garobak tu. Lah punah. Citam tu, gai. Lah punah garobak tu, tiok manyalang alek lah punah taruih, eh. Ado yang bapakai gunjiang, ka datang jo pakai gunjiang jo den dak? Lah punah tu pulang lah urang punyo lai. Yo kecek ka den baliak den ganti beko nan baru. Ko ado yang bapakai gunjiang di lakang den tu, wi ka den. Ma ado pangunjiang si Apuak. Citam tu ngunjiang tadinyo. Garobak usak lah, cek eh. Iko nan usak, cek eh. Tiok salang usak taruih. Ado maleh kawan inyo mah. Ado pangunjiang Apuak deh. Manggunjiang indak, di balakang deh, den bapotan jo. Maleh den bakawan sabananyo. Oh, iyo, beko cek Nepi, beko den tuwi citam tu, gai, beko den tuwi lah kemah, eh. Ado foto hutan urang, manyalang garobak, baru jo tangguak tu, bah. Ateh lo pado ameh tu. Nyo ngecek nah punah, punah, cek tu. Salah lah, punah tu. Tanyo pakai ceknyo den dak? Den pai tu, ah, den tuwi citam tu, ah. Iyo. Iyo, kecek uni ni tadinyo, beko sampai nah dawan kapuak tu. Banyak kulik pinang kini, kama lah ka dibuang ko, ah. Apo tu ni? Ko, ah, kulik pinang lah, kama ka dibuang ko, ah, lah banyak bana tu, ah, nak. Ah, kama tu, ah? Si Epi tadi ma nyo? Lah pulang. Lah pulang, eh? Ah, si Epi tu dah wan, lah suko mancaliak dah wan tu. Pado melelang suntuak ajo mangeceknyo. Oh. Ah, si Epi, awak cuman mambawa ka siko tu, cuma pado awak mamanuang ajo, eh. Si Epi kuruih tu. Ya. Bana suko lo caliak, tapi baa lah, kalau mamanuang di rumah. Parah enak ni, ya. Iyo, tu lah, Wan. Ya, ni, awak ka lapau tadi. Yo, kama dah, Wan? Ka lapau tadi lah, ka lapau lo dah, Wan. Nak di ka lapau tadi, ya. Tadi, ya, sakik paruik. Ini ka lapau lah. Oh, ayolah dah, Wan. Awak ka muah saruk, eh, dah, Wan, ah. Cuk bi lah diambiak tadi sarai tu, lalu nilai lah cukuik nan lain. Kama dah, Wan? Dari lapau ni, Pi, ya. Atu ni, Pi. Ambiak sarai, ya. Tadi Cik Ubi lah ambiak, lah cukuik sarai nah alun nyo lai. Oh. Nak mota liak? Awak kan buek masak lai. Mota bilo ko masak samba lai. Oh, yo, kecek Uni Yun tu, cek, ya. Ah, cek. Maleh samo ni Pi, je. Manga maleh, mangko manga maleh. Ah, tu, nak baguno bakawan jo Nepi tu, cek. Muko duo lo Uni ko ye. Tadi Apuak pagunjiangan e, kini awak lo pagunjiangan e lai. Yo ni. Ah, nak muah nyo bakawan jo Uni, tapaso ye, cek. Tadi ya pulang lo ni. Iyo, iyo. Awak maleh lo kawannyo. Ini rumah ko den turuik nan rancak, garobak salah awak je pagunjiangan e. Oi. Apuak, kama Puak? Apuak do ni. Mungko awak sanang manih muluik ni. Manga ado den ni pagunjiangan namo eh? Mabilo ni mangunjiang Puak? Sia nan macarito. Sia do ni. Banyak den tu ado wan ke ngaduan ka den pulang kini. Di ma ado wan tu, wan nyo ka lapau. Den tanyo ka Epi, ka Epi, ka jo Epi ni pagunjiangan den tadi. Indak ado doh. Jan ngecek nan ado jo do ni. Indak ado ni do. Apo buah garobak indak bapulang-pulangan ka sini tu? Indak ado doh, Puak. Kalau ini pulangan tu. Salah paham tu nyo, Puak. Salah-salah paham baa lo do ni namo, Puak. Indak ado ni model tu sipaik ni doh, Puak. Sipaik, mungko duo ni ko, di mungko sanang manih nak kawan awak pagunjiangan. Ndak pakecek ni urang doh, Puak. Nan ngecek pakai kecek, pakai kecek ni, nak mampagunjiangan urang lai. Indak ado doh, Puak. Tadi bado-adonyo nak wan ngadi nyo, Puak. Napa ado ni? Jadi, Puak, ni nado, ni nak buliah ni laki. Urang ko ni nak, kalau nado ni mangecek anak, urang manambah muahnyo. Nak mambuek-buek kecek ko urang nak muah doh. Salah paham nyo tu mah, Puak. Nado. Salah paham. Nado ni doh, Puak. Ni nado si Kan garobak ni den pulangan nyo dah. Itu. Apo kecek ni nak bapulang-pulang, kok iyo punah kan lah kecek ni, ya kan lah den pulangan dah. Iyo, lain apa, anu ni rusak nah garobak ni. Iyo, baa lah garobak ni tu mambawa tali nan atak dah tibo di den punah lah mo. Iyo, nah, baa ni doh, Puak, nado ni pagunjiangan doh. Nado, nado, muli mani. Jan salah paham lah, Puak, nak buliah doh. Ko Citam ko ado bubuak ni. Di balakang awak ado bubuak ni. Manga Citam babubuak. Nepi, nado apo namo mamburuak Nepi, sia lo namonyo ngaduan tu Nepi. Tadi nak kecek ado wan nak mau ni kawan awak pantang awak kuruih ni ka Puak, samo jo Puak kecek ni. Indak ado doh ni. Awak ndak pernah mama. Awak yo mangkuruih. Balakang ko doh ni. Ndak sipaik awak tu doh ni, mampakecek urang tu. Kecek Dawan tu ni kecek tadi. Salah danga Dawan tu, tu mah. Padahal Dawan tu sakik paruik nyo ka kalapau, sakik paruik. Ah, tu salah danga nyo tu. Nyo balanjo tadi sabuik eh. Iyo, salah paham Dawan tu. Balanjo. Nado ampakecek ni. Awak bagunjiang tiok hari awak ah. Oke, kamu lo ampakecek ni. Balakang awak, Citam awak pakai ni kecekan. Ado, Apuak takah tu lo nado ampakecek. Awak ndak sipaik awak takah tu doh ni. Ah, nado salah samo kaduo nyo. Uni pagunjiang yo den. Cek Nepi ko kan nyo namo bakawan jo Uni cek roh cek. Uni bakawan jo Uni tu nyo pagunjiang cek. Namo deh tu nah, Puak. Tak buliah awak cangko. Ayo, di mungko sana lah. Indak ado sipaik Uni model tu doh, Puak, salah paham. Salah paham. Salah paham mana. Awak ko besti, awak besti lo. Tadi nak. Yo, ko den pagunjiang di balakang tadi. Balakang ni tu. Yo. Ni pagunjiang ni lah kan. Kuih, kuih, ceh. Indak ado, ado ni. Pantang kuih namo awak kawan jo awak deh. Paham Uni tu ni. Awak nado pakecekan Uni takah tu doh ni. Nepi yo kuih nak awak ka Puak. Iyo, awak ka Puak. Awak ni pagunjiang ni tu. Salah paham urang tu. Salah paham. Awak ndak pernah model tu. Muko duo eh. Iyo, muko duo. Citam ko muko duo eh. Dia bakawan ni. Ya Allah, demi Allah, indak ado Uni mangecekan doh. Demi Allah, di muko urang ni elok. Ya Allah, Uni ndak ado ni sipaik ni laki ni pambera ndak buliah nyo model mangunjiang-ngunjiang urang ni bautang ko cuman ado nan paralu se nyo. Iyo. Lah, lamak lo muncuang ni ngecek pado itu. Balakang urang pagunjiangan. Ado doh Rian, ndak buliah emosi tu doh Rian. Mana emosi ni? Awak bakawan, awak batatangga. Alah, alah, tibo garobak lah peloknyo duda Uni tu. Yo, pado itu kecek tadi ni, Pi. Ado pado itu kecek tadi dah. Lah usak, lah punah, lah punah, lah urang taneh, cek. Lah punah, urang taneh lah, cek. Ibu-ibu, iwan Nepi, awak tetangga. Kacau wan Nepi, galak urang sabalah-sabalah. Tetangga, tetangga, tetangga bapagunjiangan jo. Ndak ado Uni mampagunjiangan apo, ado Uni mampagunjiangan nan sabana eh, nyo nan caritoan, ndak ado doh Puak. Ndak ado nan caritoan, nan sabana jo. Nah, lah tu Nepi awak lah sanggai pulang oleh am. Yo, Nepi bapagunjiang lah tadi. Bapagunjiang, nan ka datang jo kawan jo nyo dah. Malah kawan jo nyo lah. Kacen, kacen. Nah, pulang. Nah, pulang dah sanjo lah magrib. Yang uang muko duo tu jo kawan jo nyo lah. Malah kawan jo lah. Nepi. Manga Puak? Ko minta tangguang Nepi ya. Lah masak ko lai pucuak panci Nepi ke tadi? Alun lai. Mako tangguang Nepi ya. Lah masak. Lupo den ko sabulan labiah ke minta maaf ka, lain pulang ko ah. Yo, yo. Biso jan pagetan jo den dak? Yo, si Tam mampagunjiang den tadinyo, den dak macam apo dah. Iyo, cek nan ka datang jo bakangkawan jo, nak muko duo pado Nepi. Di muko Nepi kan ado pagunjiangan nak. Yo, balakang Nepi yo, di muko Nepi lo kecek nak karempen toge kan. Yo, untuak paningga Nepi, Nepi ado pagunjiang-gunjiangan tadi. Ah, ado pagunjiangan nyo. Ah, tu ado pagunjiangan kini ko, ah, lo masalah tu. Awak nak apo, awak lo nak pagunjiangan nyo lai. Ayo, itulah cek lah Nepi. Tetangga-tetangga awak jo pagunjiangan. Di balakang awak, awak pagunjiangan tadi. Eh, tibo, eh. Tibo, eh. Yo. Ni di pakacian lai. Nah, ado pakacian ni Nepi ko tadi, ya. Manga pakacian? Pulang lah, ya. Salasai mah. Nepi, yo tadanga awak tadi di pakaciannyo, yo, di apo, ni ado salah doh. Awak lamo tagak di balakang tadi, Nepi. Tarimo ni tadi. Di balakang tagak tadi ni, lewat tadi ni, di pakaciannyo dapuak. Dapuak tu ndak salah doh, Nepi. Jan picayo lo Nepi nak. Nepi kan tahu sia awaknyo Nepi. Awak tiok hari bagunjiang, baota-ota. Nepi, wak ni pulang lah, wak Itam pulang lo Nepi ya. Iyo. Salah paham lo Nepi. Ndak, ndak. Ah, paniang den nyo, samo soleh kaduo, kaduo cak den masuak lai. Paniang pulo den deh.